Удмуртиын коми-пермяк культураен тодматон нырысьсэ таӵе паськыт радъяське. Калык лулчеберетсы тужгес умой киужъёссы пыр возьматэмын. Адӟытонэ вашкала но туала амалъёсъя быдэстэм дӥськут поттэмын. Сокем мур пуштросо, сокем узырлыко лэсьтэм ужзы, кудӥзэ кылзӥськыса, мургес но мургес валаны кутскиськод коми-пермякъёслэсь культуразэс, улон историзэс, сокем но мур гажан кылдэ со калыклы. Асьмеос самой матысь чыжы-выжыос луиськом ведь, но чыжы-выжы луыса но троссэ ум тодӥське, троссэзэ тунсыко потэ выльысь туннэ нырысьсэ кылыны. Нош туэ та кык культураос эшшо но матэгес луизы. Талэсь азьло Кудымкарын удмурт лулчеберетлэн нуналъёсыз ортчизы. Табере куноосты асьмеос пумитаськом. Сыӵе луонлык кылдӥз Россиысь культурая фондлэн юрттэмез улсын. Достаточно давно мы с удмуртскими активистами различными сотрудничаем, но как-то вот такого комплексного у нас никогда ещё не было, чтобы вот мы весь цвет Удмуртии привезли в Кудымкар, потом весь цвет Коми округа собрали в Удмуртии. Коми-пермяк культуралэн нуналъёсыз улсын пӧртэм ужрадъёс но пумиськонъёс ортчозы. Тунсыко луозы киужен выронъя мастер-классъёс, кибашлыос витеръёсъя дышетозы. Озьы ик куноос калык сиён-юонъёсын дегустация ортчытонлы узыр ӝӧкъёс дасялозы. Со сяна радъяськозы кино возьматон, котырес ӝӧк сьӧрын пумиськонъёс. Проектлэн авторъёсыз оско, таӵе ужрадъёс бӧрсьы удмурт но коми-пермяк кылъёсты огазеясь выль ӵектосъёс вордскозы шуыса. Татьяна Трофимова, «Иворъёс».